apartmanımız yıkıldı. An itibariyle İzmir Borno Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın Allah'a canlı. Canlı yayını alma hiç kimse ya. Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin olun. Tamam Devrem ben de polisim. Bu bizim karşıya ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Ne yapıyor ya? Almayın. Ses duyalım. Nasıl